Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí zedún statement iín aññí onoráre hoiyér aiyír, iín de asé hás gorí duniyailla juwab, endilla Mog bagilla juwab, endilla Bormár mazé zetodilla koum asé, ítaralla juwab eriya. Aññí onoráre Rohingya zubanot hoidir. Te ar ziyán de asé aziya ziín niki baiththá baiththá gorí ere ARSA torfóttu ziín statement leikké. Toi iínor mazé lekédde, Bismilláhir Rohmánir Rohím. ARSA Public Relation and Information Department eriya. Íbar torfóttu statement iín tulé de eriya. Endilla pablik ókkolóre hóbor zana, endilla duniyaire ziín juwab diya foré, endilla Mog bagire ziín juwab diya foré, Bormár decóitta ókkolóre ziín de asé juwab diya foré, iín de asé department íbar torfóttu tuliyóre ané de eriya, ARSA ye. Te abar lekédde, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba azadi, azadir sáte ham goré de. Aró Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar kiyadotoré Rohingya community ye goré de. Buzí faijjó né? Iín juwab ókkol deddiya. Ziín Mog bagir de asé, faltu media ókkol de asé, óiya noiya elzam ókkol lagar, iínor babote juwab dedde duniyaire, ar Mog bagire, ar fura Bormár decóitta koum ókkolóre. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba motolob azadir sáte ham goré mani honíkkar gulam no, honíkkar icára loi ham goré de no. Azador sáte Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba ham goré de. Endilla aró hoódde ki, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar kiyadot hone goré de, mukammol touror uore eriya. Zedún zoruri jinis ókkol asé, zedún ham gorá forer, beggín hone goré de, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar kiyadotoré hone goré de, Rohingya community ókkole goré de, en hoiyóre juwab diyé de. Te endilla aró lekédde, Arakan Rohingya Salvation Army uggúa de asé mukammol báfe azadilla buli, azador sáte Rohingya ókkolór nise, Rohingya ókkolór de asé zimmadarir uore eriya táke de tonzim íba, ARSA hoóde íba eriya. Zibá niki ARSA hoóde íba ham gorédde hálla, Arkanor mazé táke de Rohingya ókkolólla, ar de asé Arkanor tamam zetodilla zat asé, ítarar hókkolla ar Rohingya koumor hókkolla ham gorédde azador sáte. Zan dedde, zan lodde, mukabela gorédde, larái gorédde eriya. Hálla Rohingya zatolla de, ar de asé Arkanor mazé zetodilla zat asé, ítaralla mukabela gorédde, larái gorédde, hoiyóre leikké. Aró hoódde ki, añára de asé aró hoóidde, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar loi baáror honó community loiyóre, yá honó hókumot loiyóre, honó community r nise baáror, baár decór eriya, yá honó community r nise, yá honó decór hókumot loiyóre, tolo óiyoré añára ham nogorí, añárar loi honó totaalukot nái. Yá hoóde honó decóttu, honó community ttu añára honó modot noloi, honó modot noloi, honó totaalukot norakí. Añára uggúa azad fous, ARSA hoóde íba, Rohingya community loiyóre totaalukot ARSA hoóde íba, ARSA hoóde íbare solai zadde Rohingya community hoóde íbaye. Ar honó de asé duniyair party loi, yá duniyair dec loi, yá de asé duniyair honó community loi añára totaalukot norakí náiyo. Añára zedún ham gorír, ARSA hoóde íbaye zedún mane juddo jahad gorír, iín hoóde sirif, sirif ke sirif Rohingya ókkolólla, Rohingya ókkolór de asé bol loi, Rohingya ókkolor kurbani loi, Rohingya ókkolor modot loiyóre de asé, ei ARSA hoó de íba sole de. Ei ARSA hoó de íba ham goré de. Buzí faijjó né? Honó uggúa baárottú añáráre mali modot nogoré, añáráre de asé nosola baáttú. Honó baáror tonzime añáráre nosola, baár decóre diya. Honó baáror department loi añára totalukot nái, honó baáror hókumot loi añára totalukot nái, añáráre honikka nosola. Añára baáror honó honikka loi totalukot norakí. Héndilla dusára nombor, ziyán niki statement likké aziya ódode, baittá gorí, onoráre hoói. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA. ARSA hoó de íba baáror honó dec loiyóre totalukot noraké, arekbar hoódde diya. Honó agency loiyóre totalukot nái, noraké. Tei zibá niki hoó de Islamor ducmon, Islamore fosón nogoré de zibá niki Mog bagi asé, zibár nam niki Arakan Army buli hoiyóre nam dhake. Íba de asé añárar ekkán hoó de, ítarar faltu bokuwas midiyar mazé de asé añárar uore elzam lagaiyé, ítarar midiyaye. Ín de asé honó bebuniyad. Yíanore de asé añára condemn gorír. Ze midiyar mazé hoó de leikké de, Mog bagi er midiyar mazé leikké de, hoó de añára Bangladecór zibá BGP asé, BGP ye hoó de añárar ARSA re modot goré buli hoiyóre ítarar hóboror mazé leikké. Aró leikké de hoó de ki, ítarar hoó de BGP r uggúa ofisar loiyóre de asé, añárar loiyóre totalukot asé, íba de asé añárare giya gorér, modot gorér, en hoiyóre leikké. Te mottá ínor mazé juab dedde ki, Arakan Rohingya Salvation Army ye uottúne diyé juab aró dedde, Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íba strongly de asé condemn gorédde. Ziín de asé Mog bagir midiya ókkolor mazé lekér, iín de asé bilkúl sárasór golot. Honókkan de asé sóbut sára, honókkan cíñot sára, zendilla mone hoó héndilla Mog bagir midiyar mazé lekíyore añáráre elzam lagadde. Aró lekédde ki añára ARSA BGP hoó de íbar loi, yá honó uggúa Bangladecór security agency loi añára totalukot nái, ARSA juab dedde. Hoó de ki añára ziyán Mog bagiye leikké añárar uore elzam lagaiyé, yíanor mazé juab dedde, baittá gorí abbar hoóir. Bangladecór fulic BGP zibá asé, íinor loi añára honó totalukot nái, ítara honó añáráre modot nogoré, éndilla Bangladecór honó ofisar loi añára totalukot nái, éndilla honó agency loi añára totalukot nái, ítarar loi añára honó totalukot norakíyo náiyo. Ítara añáráre honó modot nogoré, ín de asé honókkan sóbut fottor sára añárar uore elzam lagadde, yíanoré de asé añára strongly condemn gorír. ARSA hoó de íba azadir sáte ham gorédde Rohingya koumolla, endilla Arkanor mazé zeto dóilla nation parents asé, ítaralla de asé nizor right olla, nizor hefazotolla ham gorédde, baáror honó community loiyóre totalukot noraké náiyo. Endilla aró lekédde ki, ARSA hoó de íba Bangladecór honó ofisar loi, honó community loi, yá baár decór oinno honó community loiyóre yá modot goré de honókkan de asé, añára ARSA hoó de íbaye totalukot náiyo, norakíyo. ARSA hoó de íbare sola de yían yar uottún hoiyé, yíaye hoór. Azadir sáte honíkkar de asé gulam no, añára Rohingya hotár mazé hoó de endilla honíkkar de asé gulam no. Masalan, honíkkar zodi gulam óito buli ítara zeilla hoó éilla gorá foittó. Yá ARSA hoó de íba uggúa azad army. Nizor issá mote ham gorédde, Arkanor mazé nizor koumor right olla de, zeto dóilla Arkanor mazé tyrants asé, ítarar right olla, ítarar hefazotolla sirif ham gorédde. Toi ibáre soladde, ibáre modot gorédde hone, yíano onoráre sáf gorí zanai diyé, duniyareyó zanai diyé. Rohingya community ókkole modot gorédde, Rohingya báiyain ókkolor de asé, louwor fura, gamor fura hoilé hoó, Toi ítara de asé añáráre ki loi zadde, sola loi zadde, modot gorédde. Añára honíkka loi totaalukot no rakí. Iín de asé bilkúl golot, hoité bilkúl golot, zedin Mog bagi lagaiyé eriya. Beci lamba gorí leikké, bad baki onora kilífo beci lamba ói zargói. Toi dua goijjó onoráre de asé baiththá gorí ere Ruáingga zubanor mazé buzái di, éilla añárar mastor bái en ókkol asé. Yián to añí de asé thaim loiyóre borái no fari, hóbor thaim mutabek onorár muddú loiyóre házir ói no fari. Aró de asé ferecanir hotá, ar Ruáingga koum. Edinna Bangladecór mazé bidiyó kol mari saiyí de. Beci afsús laiggé. 3000or uore óibo. Añár uggúa fúañijja fúare di beçaiyí bol kélar maçór mazé. Bol kélar de. Sairé dhakáttu boóiyore saádde manúic 3000or uore óibo. Beggún abiyata hoiccá fúain. Aksoriyot. Beci afsúsor hotá, hondilla kúci zahér gorédde. Zeén niki añára Ruáingga zubanot hoódde, uçí mase bóle gorur kúñc faile doriya faiyé bóle tháre. Benge bóle adáre giya añc tuainna ekkán zodi faile háñtire latí mare. Iín añára Ruáingga kouma. Bengor de uçí mas. Aá mor Ruáingga zati. Ki loiyóre aiccó de Arkanottú? Tuáñrar maa boináindore Mog bagiye, Mog koume ki ki zulúm ókkol goijjé de? Haitté, maijjé, rep goijjé, e haitté Mog ókkole iína, kafer ókkole. Endilla zulúm gorí tuáñrar górbari aziya Arkanor mazé murá boni zargói, fara ara murá boni zargói. Dua gorí, olfo gorí baki asé de unore zulúm hoto dóilla gorédde fottí din fúnoro. Tuáñrar bíra bari, tuáñrar nai hára zomin ziyán niki asé yián murá boni zargói. Tuáñra eçé aziya Bangladecór zominor mazé aiyóre nizor jan basaibálla aiccó de, abar wafes zaiyum bóli hoiyóre, nizor rail loiyóre, en hoiyóre foran basaibálla aiccó de hodún rifuzi koum. Tuáñra de asé aziya ze kúci Mog bagire de asé, ze Mog bagiye tuáñrare maijjé, ítarare de asé racon ókkol hañdót loi loi raitta barái dór goi. Ítarar de asé bazu marhá giya Mog bagi marhá bazu gonzi ókkol loi loi keme keme sáfalai gorór. Mog bagi WA ókkol Arkanottú aní Bangladecór mazé foóñsor. Baade de asé bol kélai mane, tas kélai mane, zuwa kélai mane, gurung kélai mane, bol kélar mazé zedún zedún sang sang hoiccá fuain ókkol zai zaiyóre de asé nizor laifore borbad di felor. Tuáñrar laif hoçé, tuáñrar zobin hoçé? Arkanot tuáñrar nai hára zobin, tuáñrar zobin de asé muró ói zargói. Tuain fode endilla boni giyé goi, sobuz sára boni zargói. Asé de unore Moge zulúm gorá roiyé. Tuáñra eçé Bangladecót de asé ekkán háñtir zagare de asé haçiyóre, tuáñrare toitta sáhara diyé de jan basaibálla bóli, yíanor mazé gas gusala lagai, cémot gorai gorai gór bañdí, baade de asé ki nam hoó de bol kélai mane, bol kéla saité zai mane kúciye tuáñrattú nuaçe fán. Toi tuáñrar hók ki Allar torfóttu, uottú, asmanottú endilla gañththí bañdíyore, bátor musa bañdí de, de éilla gorí félaiyóre Arkanot dibo bóli tháijjo néki? Arkanor Mog koum edde Ruáingga koum duwá dhoóñr zati koum. Mog koumor mazé mastor óite, thuor óite, kiyang óite, fáñra óite, beng óite, zedún Mog koumor mazé koum asé, beggún de asé hátiyar loiyóre, ítarattú beggín rait táki baade yó, hók táki baade yó, hátiyar loi lamiyóre de asé mukabela gorí militari hókumotóre duñrar hár zagar mazé, morató asé, duñrató asé, beggúne. Añára Ruáingga komiunittú de asé, Ruáingga zatottú de asé, hók loi felaiyé de, rait loi felaiyé de, aziya ho bosór óiye, gona tona asé né? 75 bosór hañsárai. Kessú sára, ekkán de asé yai kepra loite loite, yai kepra dille baade Bangali kát dille, iín dóla felaiyé. Loi baade ahér ainzan tuáñrare de asé ekkuare Arkanottú háli goríyore beggún Bangladecót kemot gola diyé. Ó begairot juan ókkol Ruáingga zatir, tuáñra de asé ei bol kéla loi, UN or mazé sóori gorá loi, ofisot sóori gorá loi, rañri beçiyaindor sóori gorá loi, maiyafuain morotfuain beggún sóori gorá loi, bol kéla saá loi, endilla gorí zindigi borbad di félaiba de né? Tuáñrar hók ki asmanottú félai dibo ultá aijjó néki Allaye? Allaye hoiyé de ki tuáñrar nosíbore tuáñra bodolibálla kucíc goillé aññí bodoli diyum de. Tuáñrar rait loibálla tuáñra zodi Allar nobiye ze torika dahái diyé duniyair mazé, jehád goríyore jan di, mal di, kurbani di, zodi jehád goródde óigile, tuáñrar rait aññí tuáñrare diyum de, endilla hoi torika dahái diyé. Ze Allar nobiré zodi Allaye no banaitó, duniyai no banaitó. E nobiye de asé jehád goríyore nizor din Islamore de asé duniyar agamata beggúlla foilaiyé, nizor rait odde nizor hók loiyé. Allar nobiye saitó bóli dua goríyore de asé beggín loi félai faittó. Torika zibá Allaye dahái diyé íba mutafek gorí giyé. Tuáñra hon manúicor manúic? Ruáingga zati aziya Bangladecór zobinor mazé zeto dhoilla kaháni ókkol gorór, omá dhuáñr mazé bol nuaredde. TikTokot bóle ezzonoré ezzone ki banaiyé dé, yiánolla dhuáñ fulai fulai ite eddá ainné, ite eddá ainné maramari dedde. Ó begairot hoicca fuain ókkol Ruáinggar. Maramari dibolla soódde, tuáñrár maa bóinaindóre, tuáñrár muúntu félaiyóre burai goijjé dé gairot yá horé gil? Mog bagi únoré maribólla, Mog koum únoré maribólla gairot eppóra nuaiyé. Ude tuáñr zatoré néki maribólla bol aiyédde? Dhuáñ fuledde. Gairot horé giyé goi tuáñrár? Arkanor hók hone loi dibo de? Zuúne zasé Arsár mazé góliyoré zan deredde, mal der, ítara néki Arkanot táibo de gaa gaa? Tuáñra nozaibá? Mog komiunitir mazé hodún goillé Mog bagir mazé. Tuáñr de mastor beggún ekkuttú loi sañtí anone Mog bagit góliyoré zan dedde. Tuáñrare sairé óiye de néki, haríkka sairé óiye de? Begairot ól. Arkanot zodi Ruáingga koumor raáil lailé uggúa juan notá fán kemottú niyalo, uggún Arkanor mazé Arsár fúañti juaino, baade Ruáingga koumor raáitor nam dóijjo. Noóite háñca feçonir fuain boniyóre, rassa rassa boniyóre zindigi tuáñrár ekkuar borbate borbat, yián mone raikkó.